Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 12 mac, 2020, añí Nur Fattarkilla Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kissú maincé nizoré nize nosine, añí hon lembelor manúic, dhem ok hagilé bará bañdé en hoódde, te Amerika giyé buli siyasot gorá cúru goijjé. Te nizoré nize nosine, íte hon lebelor manúic de yián, decór farar mazé te hondilla aiccíl, tar quality hondilla, tar family qualify hondilla, ítar gín íte hoi nofaré. Dhem ok hagilé bará bañdé hoódde, onno farar mazé te keén goijjé, bilai báiggo sikká saijjé, Amerika foóñiccé, héçe te zai siyasot gorá cúru goijjé. Tóile aziyar hotát mazé Rohingya refugee golat mazé gila ful fuiththé né náki dheñ ful fuiththé, kiccú buzá nozá. Kiyór hotá zodi fúinto, tóile ekkán kiccú buzá zaito. Na, ei refugee kiyór hotá fúne, na kiyór hotá dóre. Buzé de héçe bútore no de hétolla, no fúneyó, no dóreyó. Hétolla ze ziyántu fare yíantu baraiyóre hái zagói. Ze honó uggúa maincé baraiyóre hái zagói. Arang zettót hom, tula ucúte beci dóre. Tular aiccá manúic beci, tula ucúte beci dóre. Yíanor zoriya añára ziyót zai yíanor mazé fool ói zaigói. Gañtá hái zaigói. Aziya dusára dofa Bangladecótti Baiccán sorot mazé manúic logiló, ziín niki hodún zan basaibólla aiccí. Héçe uore maincé faida gorér, mojbur mari faida tuloniri. Tóile noiya gorí 428 family logiyé hoódde eçé. Maincé aijjó ki hoór, añárar kúci, añára zaidde. Húni kiyór baza noder. Kiccú maincé túra bohút noiya natina siyasot goróinna manúic ziín noiya laimmé. Ziín noiya natina kiccú manúic siyasot goríbolla laimmé, buzá zadde ítara aijjó siyasotor honó, polisir honó, dhake eri háwa dol no fa, honíkiye polisi goré de ino no dekéyo. Ítara kiccú maincóre bazai der, uite bóñt diyóre loi zabar de, ite bóñt diyóre zar de, uite kempen gorédde, ite en gorédde, endilla zodi hoódde óileyo, lekin híyan buzá no za. Kiyá Rohingya koum beci deri rai no fare. Allar mana dei, noóile 24 góntar bútore ruza tinnúa dóitto. Allaye uggúa dóitto hoiyé de tala, noóile tinnúa dóitto. Toi Allar mana de yían, yían baade bad baki ín beggún no goitto hoiyé de yían goijjé, goitto hoiyé de yían bec goijjé, no goré, hé halotor mazé. Toi no hoito, no hoi hunikiye no táito. 428 family, 1804 zon buli hoóra logiyé de eçé. Tóile age yó 1642 zon logiyé, ene tene 4000or uore uore, dase manúic eçe asé en hoóra, Baiccán soror mazé, lekin ín giyé de foilar ginot aramot mazé. Foila manúic ziín 1600 logiyé 1700, híine aram fadde, kúci lagedde hítarattú, hítara ale dole toratori thuangor ói zargói de. Toi ítarare kiyóre duan besar diyé, duan di diyé, kiyóre zal bát diyé, kiyóre guda gorar diyé, kiyóre but marar diyé, bout dhoilla bout dhoilla ham gorar no deniya, kiyóre goru sorar diyé. Toi híinor hotár uore ítara zadde. Ítarar hotár uore, duni fartir hotár uore ar hodún zaibo? Toi añárattú ki tarálla fet no furibó niki? Hot no furibó ki? Fet furibó de. Honódin duk fare en hoilé, uggúa Rohingya maiyafuaré honikiye burai goijjé en hoilé, ar uggúa honó uggúa maincé dabai gorí no fari ar mori giyói en hoilé, kiyá eçe de honó héndilla kessú no bonibó. Bonite yó 2, 4, 5 bosór, 10 bosór laibó. Toi hétodin óite óite refugee zettór mazé beci óibo, Rohingya zettór mazé eçe beci óibo, héçe yar loi 3.5 kilomitar gari loi, bul loi za foredde zaga yían, gari loi zai fare fán, kubiri di félaibo, ekkuare ful di félaibo. Usol gorí ful di félaibo. Bangladecór A K Abdul Momin sáb zibá asé, íbaye hoiyé yó. Óite fare añára zaga yían loiyóre, Cóndip loiyóre, Nuakáli loi honókkantu milaiyóre, zentí sor asé, añára héçe ekkuare ki di félaiyum, ful di félaiyum. Baiccón soror mazé gari loi zai faribán, gari loi ai faribán. Dibo de yían ói. Di félaibó. Kiyólla, héçe zettór mazé Ruáingga loi zar, Ruáinggar uottí híin dibo de. Duniyaittú diyaiyó foribó de. Añára honó hécob cisor dhákka di fari de héndilla no, lekin eddá hottí faida óile ki óibo? Ruáingga nicá gaza hái no faribó de híintu faida óile ki óibo? Ruáingga geramin loi miyaiyóre terami ói zargói de híyan loi miyaiyóre sodor bodor ói zargói de, fiça siça hádde híyan loiyóre yían nuksan ódde yíanottí bála óile ki óibo? Ar dasa buzabuz dóriyóre ziyól ódder híyanot óile ki, arekkanottí nuksan ói zaibó goi. Yían bicí dhor óiye. Yían ki mumikká zaiyóre héçe market kúlibo. Hoto dóilla market ókkol kúlibo, hoto dóilla nuksani ókkol ói zaibó goi. Te yétalla bóliyóre yían dhor óiye. Ó zoódde báiyain ókkol, zará néki zoór. Honíkiyóre honíkiye hoibó, hoiyóre nozac hé hoibólla nái. Honíkiyóre honíkiye nozac hé hoibólla nái. Hailla tui duk faile fítine fet furibó mottí. Fítine fet furibó moddíle ar uggúa asé de íbattí. Fítine fet furibó Ruáingga ókkol ze zeddúrot asé eddúrot. Ó Allah, iín mor koum. Héen hoiyóre. Ene fítine fet furibó. Toó zoódde zoór, fuazzíaindóre ekka goríyoré thík raikkó, nizor imannán thík raikkó, Ruáingar ijjottán basai raikkó, yián óilde sobse betar. Ze honóggua manúic, ze honókkan zagar mazé Ruáingar ijjot basai rakí faijjé dé óile, Ruáingar ijjot mani óilde ki, nizor ijjot. Basai rakí faijjé dé óile sobsete betar yián óilde cis. Nizor zánda uore urai rakí faijjé dé óile yián óilde cis. Étalla tuáñra eçe manúic bicí zor, bicí tákiba, 4000, 5000 ya óiye. Bangladecór sorkare eçe 1 lak manúic loizaibó enkor, 25,000 femili loizaibó enkor. Fore zaiyóre zudi beggín beraijja boni zogói, yián bicí nuksan ói zaibói dé ekkán cis bana. Bad baki bekkúnor mazé hefazotot tákiba. Bekkínot nicá, gaza wagaira wagaira, fat ki nofaibó, nofaibó, bekkínot hefazot tákiba. Lekin ekkánor mazé, bura hammanor mazé zudi zorito ó, tóile haroni nái. Étalla murubbi ókkol ze zeddúrot asó, zoódde bála, ocubida nái, mana goríbolla kiyé nái, nizor iman, nizor hásti, nizor decór fet furani, iín foórai nofélaiyó. Beggúnottí yián hoibólla asé dé. Dusára hotá, añára de Bormát zai farir, yá nofarir, zaibar honó rastá yó noó. Manúic íkka zai nofaredde, hoóñikka zaibou manúic iín, kemor mazé manúic bicí óigiyoi, hoóñikka zaibou en hoiyóre ikká loizar en hoór. Aij foijjonto añárálla uggúa hotá hoóiya Caina sorkaror eçé noúçe. Ruáingalla uggúa hotá hoóiya kiyá, añárar fura, fura mamela feñs di roiyé dé hoçé, Cinar sorkaror eçé. Fura mamela feñs di roiyé dé Cinar sorkaror eçé. Uggúa miliyóre añárálla de kessú ham goríbou, hotá hoibóu, hé manúic aijjó noúçe. Noúçe bóliyóre añára aijjó nam yían dóri yó nofarí decót zaibálla bóliyóre. Añára hoóñtte aró rifuzi, 1784 rifuzi. Zeétte añára hókumot decótte, átotte decótte, añáratte hókumot giyói, héñttolotte añára rifuzi. Korib 235 bosór óiye añára rifuzi. Nam thíkana sára solidde duniya yíanor mazé. 235 bosór duniya yíanot, 1784, 28 Disembor óite 235 bosór fana añára keéngoridde nam thíkana sára duniya yíanor mazé solidde. Sámmottí bicí kontrol ói zaibói dec duniyai. E sular mazé yó añáráttu aró besarat fori zaiyum añára. Hétalla bóliyóre añáráttu zebór manúic asé, ze zeddúrot asé, ziyót asé, añára zoldi kucíc goríyoré zudi añára Cainar sorkare kiccú hál gorít fare, hál goríbou de Allaye. Bondar honó átot kessú nái. Tóile héçe zai zudi añára honó uggúa maincé héçe zudi hát milai fari dóile héndilla honó has óibar asé né? Héndilla honó añárar uggúa honikiyé báiffe de asé né? Ar ki báfibo yó, ezzon loi ezzon 1 minit lodde mil nái. Bout netaye netaye hotá nohoódde guccú óiyoré 4 bosór 5 bosór dóri óiye de héndilla bicí asé. Ki báfibo yó ítara decóttalla. Zibáye ze kurusi faiyé hé kurusi átot loiyóre boóri. Zetokkar faiyé hétokkar loiyóre, yiánor zimmadar aññí en hoiyóre. Báfibo yó ki añárálla ítara? Tara nizolla nize báfiyóre kul gorí no farer. Keénte añár kursigán añáttu táibo en hoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.